magsurat, magbasa, magbulot, timado, magbulot sa ligos. Basta dapat ano tao. Letter net. Sunod mo, pao. Anong letter net? N. Talaga niyo na muna ha. Tandaan mo. Letter N. Letter A. Letter I. Letter E. Pauwi na. Letter O. Pauwi na libor. Letter F. Pauwi na libor. Letter Pauwi na. Letter Pauwi na libor. Oh. N. Yun, naangat ang pala. Pauwi na. Snack. Letter Y. May snack. May snack na. Letter Ha? T. Letter T. Letter N. May snack na yan, oh. R. Dali. Letter T. Uy. N.